täna on puhkuse teine päev , alustasime hommikut hilja , Kristjan tuli külla , editasime video ja nüüd hakkab kõva pakkimine . täna ootab meid ees siis vägilase 8 kilomeetrit takistusjooks , sumomaadlus ja õhtul on rahvaliiga jalgpallimäng . jõudsime lähtele kohale , me enne saime ilusti asjad pakitud , fotograafi võtsime kaasa ja nüüd võtame stardimaterjalid . saime stardimaterjalid kätte ja siin on hästi tuuline ja tuleb vist vihma , aga numbrid on siin taaskasutatavate särkidega . väga selgelt . soodu , mehed on finiši poole tulemas , aga meie alustame siin staadionil . Teie ees vägilase jooksu naiste parimad . mul on start 4.10. kas ka sapus kaarte , kuigi ta ei neljandaks , et seal ei olnud palju puudu kolmandat . siin alustasid mingi kell 2. nii , vot selline lihasvägi oli meil siin , aga mitte . siin on taaskasutatav , nüüd peab finišis ära viskama . ma hakkasin , siis mu kell läks katki . Jõhvi bazooka . peab tegema . ma ei saa liiga aeglast teosta , ma võin seda pakku teeks . takistust ajal panen käima . Mida ta kinni seal? Läbi läksid või? Ei pea, kõik lastid on käinud . Ma siin kujem äkki. Mulle, oi, läks libe. Oi, ei.
mõelda. Alt on liian, Oja jalad peale ilusti, Markus. Jala kui kär. On ka siin põlve laigid. Ma ei tea, ma läksin tead lõpus kaart läbi. Ja siit peab kaart minema või? Pika sammu kõne võtta. Vähem välja tõmbumist jalal. Ma mõtlesin, et ma pesin käsi seal, aga see oli sama mudane. Me käe jõudu kokku. Saab puhtaks vähemalt. Tagasi me teha. Võime enda. Kuus minutit joostud ja 27% hakkab. Ja mingi tume poist lahku seal. Mul ka. Aga on vett sinna. On sinna. See vahe muidugi õigub. Mis mõttes keskmiselt? Ma ei tea. Tahate näha? See on liiga kõige.
Easy peasy. Vaata, sa alle kukkusid. Ja ette vaatasid. Tumid olete. Sa pinged tõmmata? Saime siis väilise jooksu joostud ja nüüd me peaks juba tegelikult olema Emajõe kaldal kuulama instruktsioone, kuidas siis suva maadelda. Aga kohe-kohe jõuame ja vaatab, mis toimub. Panen teile niimoodi, et ongi, et siit väga pikalt püksid oli olas, siis ei oleks, et kui on siin noormehed ja siis palju arve, eks ole. Ja kõik käekellad võistleja on oht ennast vigastada. Kuidas neid vältida? Võistleja on kohustatud jälgima kõiki võistluse reegleid ja ohutust. Ma ei tea, natuke väsinud on jala. Tulime siia Emajõe äärde sumo võistlust vaatama, mis toimub tudengipäevade raames. Kasper ja Nett mõlemad osalevad, nii et OMB. Võtada Nett võistlema. Yeah!
No ei ole vaja, see on ebaaus. See on ebaaus. Hakkab rullima. Ma ei tea, mis see on. See on see, kui sa lükkad kokku ta jalad ja pead ja kõik. Oi. Kongs jala taha. Saada näit! Saab nool. Ja üks, kes on siis üles, siis olete üle ära lükata.
mõlemad kukuvad ette ja ootame nüüd kohtunik otsust. Kohtunik tõstab üles oma vasaku käe, mis tähendab, et punane võistleja saab teise punkti. Sain poolfinaali matsis Joonatanikest pähe ja siis mul õnnestus saada ka kolmanda koha matsile, aga ma seal sain ka pähe. Ehk siis ma ei tea, neljas koht võib olla, aga Anett sai teise koha ja me hetkel sõidame siis jalkat mängima. Jõudsime staadionile. Punased mehed on seal. Aga kõige tähtsam on see, et teine ko! Võttis. Hogis! Oota! Pesid jooks! Peasid kaheks päevas juua sai. Ma ei tea, mis siin on. Me peame hiljem seda noosi kõike vaatama. Siin on mingid sõlemist tikkud. Alekokki. See mingid kummiliisid. Torusall. Treening kummiliisid. Mine, mis pakkumised. Pannkoogi noos. Ei pea. Siis on M&M's. Palju õnne. Ma sain neljanda koha, aga Anett sai teise koha. Kas ma saan musi ka? Thank you. Meie mehed on ilusti kelle ajal kohal. Juba teevad trenni. Ja siis püüame tänase mängu võita. Oleme nüüd pool ajal. Seis on 1-1. Mäng on üsna tosavägine. Markus sai palliga vastu kõrva. Nüüd on kõrv valus ja punane. 1-1 on seis on. Loodame, et tuleb võit. Ja loodame, et keegi ei saa haiget. Rohkem. Kaspar jookseb siia. Mis tunne on? Seis on 1-1 ja üks poolega on veel. Loodame lüüa rohkem vastased ja võita. Kuule oli puude küll, aga...
Võitsime 2-1, sest et Markus tegi penalti tõrne. Yeah. Ma mõtlesin alguses, ma lähen reaktsiooni või selle hüppan kuhugi poole. Aga ei tasu ikkagi, kuna ja, nii, tasu, see on kõige halvem löök üldse keskel lüüa. Mis sa talvel? No, valvem, ta, võib, ta tuli nagu parem natuke. Ja, ei, natuke võib tippa vaja, kas ma liigutama ka. Aga ma, see oli võimalus reageerida. Kui ta oleks äärde tulnud, ma oleks lootust olnud. Vilnema MPL-i 2 tükki kaitsis mega hea. Sina ka. Siis on Markus teine ja siis ma olen kolmas. Võibolla. Jõudsime koju ja sööme nüüd mäkki, mis ei ole muidugi alati kõige parem toit peale trenni, aga toit kuna... hingele. Tõsi. Peale lõunat ma põhimõtteliselt tulen energiajooke või neid taastusjooke joonud ainult ja 8 tükki sokkaid ja sõimad. Et võib ka siia kogukamat toit. Ma olen sama. Bye. Kuidas oli siis? Et laip, suur sai, mis igas.